Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Hoirul Huda dari kelas 1A program studi D3 Keperawatan. Di sini saya akan melakukan penjelasan prosedur latihan napas dalam atau batuk efektif. Tujuannya yaitu napas dalam untuk meningkatkan kapasitas baru, kemudian batuk efektif untuk melancarkan keluarnya sekret dari saluran pernapasan. Bisa juga digunakan untuk pemeriksaan laboratorium skrotum dan mengurangi sesak napas karena akibat akumulasi sekret di saluran pernapasan. Untuk alat-alat yang harus dipersiapkan yaitu ada hand scrub atau sarung tangan bersih, kemudian hand scrub mencuci tangan, masker, kemudian ada foam yang berisi tisu, lalu bengkok, kemudian ada disinfektan, lalu ada penampung dahak, kemudian handuk, perlak atau pengalas. Assalamualaikum Bapak. Selamat siang. Perkenalkan, nama saya Hoirul Huda. Saya perawat yang bertugas di ruangan ini pada pukul 7 pagi sampai dengan pukul 2 siang. Apakah benar ini dengan Bapak Romli dari Wanataka? Iya. Baik Bapak, di sini saya akan melakukan latihan napas. Dalam latihan napas itu yaitu untuk membantu mengeluarkan dahak agar jalur pernapasan lancar. Kontrak waktunya sekitar 10 menit. Apakah Bapak bersedia? Baik, jika Bapak bersedia, saya akan mengambil peralatan terlebih dahulu. Kita dekatkan alat ke pasien, kemudian setelah didekatkan, kita mencuci tangan. 6 langkah. Setelah mencuci tangan, kita kenakan handscoon bersih. Setelah mengenakan handscoon, kita pakai masker. Setelah itu kita posisikan pasien. Bapak mohon duduk ya. Gunakan handuk. Perlak atau pengalas. Dan bengkok. Letakkan sesuai perjanjian tadi, kita akan melakukan latihan napas. Kita mulai latihan napas dalamnya yaitu 3 kali. Yang 2 kali tarik napas lewat hidung, tahan selama 3 detik, kemudian keluarkan lewat mulut. Yang ketiga yaitu tarik napas lewat hidung, tahan, kemudian batukan. Bapak, pertama tarik napas, keluarkan lewat mulut, tarik napas, keluarkan lewat mulut, tarik napas, tahan selama 3 detik, batukan. Gunakan tisu Pak. Bapak, untuk latihan napasnya sudah selesai, bisa dimengerti. Untuk latihan napas tadi, coba Bapak ulangi bagaimana tahapnya. Latihan napas ada 3, 2 kali dikeluarkan Lewat mulut, tahan 3 detik. lalu yang ketiga Kalau yang ketiga
Tarik nafas lewat lewat hidung, hidung, kemudian kemudian batukan. batukan. Kita bereskan peralatan. Silakan Bapak tidur lagi. Baik Bapak, untuk latihan batuk efektif ini sudah selesai. Bagaimana perasaan Bapak? Baik Bapak, mungkin agak lega ya. Nanti setelah itu kami akan kembali lagi pada pukul 2 siang untuk mengecekkan tekanan darah. Bapak jangan lupa sering minum air putih. Mungkin cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.